tal við Sigmund Davíð í ráðherrabústanum í Reykjavík. Have you or did you have any connections yourself to an offshore company? Myself, no. Well, Icelandic companies, and I have worked for Icelandic companies, had connections with offshore companies, even workers' unions. So it would have been through such arrangements, but I have always given all of my assets and that of my family up for taxes. So there has never been any of my assets hidden anywhere. Mr. Prime Minister, what can you tell me about a company called Vintris? Well, it's a company, if I recall correctly, which is associated with one of the companies that I was on a board of, and had an account, which, as I mentioned, has been with the tax on the tax account since it was established. Spyr hvort hann eigi félagið, en forsætisráðherra svara því ekki beint og stendur loks upp. Þú seldir þinn hlut í félaginu fyrir 1 dollara um 2009. Þú ert að spyrja mig um einhverju tóma vitleysu. Þú plata mér í þitt tala fölsku fórsettinu. Ég er með undirskriftina þeirra hérna, Sigmundur. Já. Viltu sjá hana? Já, ég meina... Þú hlýtur að vita félagi. Þú seldir konunin þínu félagi helmingi félagi fyrir 1 dollar. Ég er bara að segja... Seldi ég konu mínu? Já. Ég var ekki eins og giftur á þessu tíma. Ég er bara að segja þér að... Annars segjulega þeir eru allt verið gefið upp til skatt svo upphæði. Þannig að þeir eru verið að gera eitthvað tortryggilegt sem að er ekki tortryggilegt. Hvaða atriði þarst að reyna að búa til hérna? Það er alveg fyrir nöðum að það.